tere tulemast, rohenäpud. Minu kalender ütleb, et külviaeg on käes, näed isegi mul on seemned olemas, kõik Kersti ja mulda tõin siia meie nurka. Kas ma kiirustasin üle või olen täpselt õige poiss? No eks see märtsikuuse esimene kevadkuu ole, nii et kui siin läbi aegade on olnud see naistepäev, niisugune tomatiseemne külviaeg või alguse aeg, siis kui sul on niisugune hea köetav kasvuhoone, soe, siis sa võiks juba seemned mulda panna. Aga kui sul on selline tavaline külm kasvuhoone, siis hakka ettevalmistusi tegema, et mõtlema, vali need seemned välja, loe hoolikalt sordikirjeldusi, kindlasti vali midagi uut ja põnevat. Kui mina nüüd oma kodukasvuhoonesse vaataksin, siis ma kindlasti paneksin ananassi, see on kollase viljaga selline mõnus lihatomat, hästi mõnus võileiva peale lõigata ja suhteliselt vähe on temas hapet, et need, kellel nii-öelda selle kõhuga ka häda on, et happelist asja väga ei taha, siis neile suurepärane. Riinsebra on samamoodi mõnus magusa viljaga. Kui kindlasti võib kodukasvuhoones olla kirstomatit, need on niisugused parajad korraga põske pista ja tegelikult on siin üks uus selline kirstomati sort Tutti Frutti. Need sellised tilgakujulised viljad, aga mis tema omapära on hästi pikad kobarad. Nii et, ja mis võiks veel olla, et üks selline kõige tavalisem tomat, nii nagu me poest ostame salati jaoks sellised keskmise viljaga, hästi saagikas ja ma tean, et päris paljud aiandid kasvatavad seda sama Pablo sorti. Ma valisin sellise väikeste aukudega kasseti, pane siia ühe nurga sisse. Et võib-olla isegi kui teinekord see muld tuleb või turbasegu tuleb kotist hästi kuiv, et siis oleks hea võtta suur ämber ja valada sinna ämbri sisse natukene käesooja vett ja segada siis korralikult läbi, et see külvimuld oleks parajalt niiske, sest iga seeme hakkab ju idanema siis, kui tal on hea soe ja tal on piisavalt niiskust. Mis ma teen veel? Me panime selle siia niimoodi ilusti kohevalt, aga me vajutame sellega natukene kokku, et see seemne kontakt mullaga oleks parem. Et võib-olla siia oleks võib-olla isegi mulda natukene juurde vaja. Nii, aga teeme paki lahti, vaatame, mis siin põnevat sees on. Nii, ma vajutasin ta tihedaks ilusti. Ma leidsin sellise toreda abivahendi, millega saab väikese augu teha, et sobib ka... Sellised augutegijaid on siin massiliselt. Sobib ka grilltikk või nael või pliiats või... Panen seemne siia, vajutan kergelt mulla sisse. Vot nii, ma arvan, et sellest nüüd piisab. Ja kuna meil sellega külvikasseti jaoks täpse suurusega seda minikasvuhoonet või katet ei ole, siis tegelikult idanemise jaoks võib siia panna ka täiesti tavalise kilekoti või pakkekile peale. Et see võtab 2-3 päeva ja nii kui tõusmed tulevad, et siis saab selle ära võtta. See muld peaks olema selline 22-24 kraadi. Et see me saaks aru, et tal on nüüd mõnus ja soe. Esmased toitained just nimelt ka selles kasvusegus on ilusasti olemas. Üks töö, mis meil veel tegemata on, meil oleks vaja see külm markeerida, et me teaks, kuhu me mida ma panime. Siis ma haarasin ka külvi ja istutamisväetise, et juhul, kui ei ole nagu mullal teada, et seal väetis sees võib natuke panna. Võib, aga külvide puhul tuleb olla hästi ettevaatlik, sellepärast, et kui on liiga palju toitaineid, siis võib külvidele liiga teha, aga nii kui selle taime idulehkesed siit paistma hakkavad, siis võib juba talle väikest viisi lisaväetist anda, kui sa tead, et selles mullas väga palju kaasa pandud ei ole. Oleme valmis. Head rohenäpud, olge meiega.